No ces ib noj hmo na, no ces tsis muaj dab tsi ces ib tug tau ob niag tsau xwb, ces nqhis quav iab ces ib muab coj los ua ib lauj kaub quav iab no xwb na. Ntses qaub na, ntev ntev tsis los noj ntses qaub lawm. No ces ib laj los peb tug ces ib muab ua qhov qaub no na. Qab heev, ntses qaub no mas thib ib lawm. Quav iab, quav iab tsau na, tsis quav iab dev, quav iab tsau na. Iab tiag tiag. Iab tsis iab, quav iab no. Tsis muaj yam quav iab qab yam quav iab tsau. Tej caj, caj quav quav iab no. Kuv haus tas ces yawg haus tsa kas, ob leeg ib lim nkaus na. Tsa ntev kawg pas loj heev. Qab tiag tiag no. Qab tsis xaiv chaw li tiag lauj. No kuv hais rau ib noj na, tsam no hais rau ib noj seb qab li cas na. Li ntawd kiag. Xwb lawm. Ntsa lawg li, tsom qhov qab tshaj plaws.